Kita lagi di snow nih di depan rumah. Biasanya snow bulan 12 ya. Ini udah bulan 3, seharusnya udah bunga, tapi malah snow. Tadi apa? Bulannya malah bagus. Ya. Aidan, see, Aidan, what are you doing? See, say hi. Hi. Ya. Ya udah dulu ya. Hey. Alicia. Oh, oke. Nggak bisa sayang main skuter sini. Nah, see? We cannot walk. Oke, simpan dulu sayang, simpan dulu. Oke, mana Alicia glove? Yang lagi kerja bakti.